Kedamtang achiklo niphai throksi arni KSA Karbi Honghari Amei pen Chinthong Longri Youth Association chengponlo. Karbi angbong pen dhorom angbong pen kebanai dhorom ke Honghari henlo don atum. Lasi non akai ove kimi atum methang adhorom koson kopisi keklem kedam nangji ma chechinine do khangjanglang. Lasonsi Karbi Honghari Amei pen youth atum aphan koson pensi puthot kapacharli ponthuji aphansi labangso KHYA asong chengponlo. Lasonsi pini KHYA mate Karbi Honghari Youth Association ameiphu Borsing Rongphar pen kechengsi executive meet phaponsi mei pangchengponlo. Pini labangso amei along alhi aman peng pen nangkachetongdun Sarim Bey, ex EM Karbi Anglong Autonomous Council mate advisor Karbi Honghari Amei, Sarim Tisso, Karbi Honghari Amei convener Dorsing Terang, AGS Central Committee, Karbi Honghari Youth Association Sarsing Kro, Karbi Honghari Amei Office Secretary lapen pinan Karbi Honghari Youth Association Chinthong Longri Amei along klemrapet damrapet atum chetongdun. Adap pinan apor pen mei chengpon pen kosonsi non ephrang keklem kedam nangji ma pu bidi sori chipinkhat seroi ponsi mei mesen pen pejutpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Bom na. Lasi amei pu alangliphan si pekponlo. Halaso arni pen nelitum executive achiklo antin nelitum nonson executive do. Lapen chingvailo, rong along kosonsi ilitum keklempo. Chojun choku, peng Hemphu keklem, komane chomangkan ilitum ta do. Komane ke biya baru sitame ilitum alon dojot pen keklem ni, chojun choku along sitame ako ason hor kejun pen lapu nengnek jeje, keter ke-er apo asaleng asator erdok pen abang kechelongle. Lasi ilitum riso nimso atum langdun pen ilitum abang kapangthirpon kapangjangpon akam klem nangpo pusi laso nelitum chingvailo. Lasi arong tin dodam pen arleng kesar asarthe atum, amontri atum pen bidi sori nelitum aphan nangpidunlo. Ningkan esek pen Krungsai Amei ta ilitum bi nangji pu chingvaisi nelitum Krungsai Amei ta pon pangchenglo. Lasi kechengsi nelitum Belangso along bilo, halabangso Krungsai Amei along ta arong tin amontri atum aphan hanglo, asarthe habe pinpo atum aphan pen chenglo. Riso nimso kerang ana rat chetong. Lasi halaso pen laso nangbibom, nangbibom, nangbibom amatsi chuneng abang Baithalangso anta nanglelo, pastor dhunat nang. Seta nangli abang ke, je nelitum Amri Chinthong, nelitum Amri Chinthong along ason thakthaksi pu Rongkhang pen ta do. Hapu pen ta Karbi Honghari Dhorom Amei pu do. Lasi alanglitum pen tame kedamtang Rongjangphong along penang an chingvailo, kosonsi ilitum isivet kedobom, akemang abang isivet nangji apot asong amen ta ilitum isivet le i-un nangsi chingvailo. Lasi chingvailo, non abang ke ladak Serdihun Aklam along conference tangdet pen abang unification dosi, non abang isivet amen paklanglo, KHA, Karbi Honghari Amei. Laso aphrang abang ke Karbi Honghari Youth Association pen hala Hemphu Karbi Honghari Asong pusi amen paklang. Lapen laso aphi hala Honghari Youth Council pu ta nangklangthulo, aphi Swargo Asong abang ta nangpaklanglo. Thik lason thakthaksi asong amen abang nangdobomlo. Lasi asong amen chepa-ong nangnelo, non abang isivet le do nang pusi non abang KHA, Karbi Honghari Amei pusi i-un. KHYA Central Committee ke ando Kishore Sangho, Ketua Partai Operation Kerang. Anpar dak pen dak Risapur, Lai President, Kamel, Kamel, KHYA lo. Chunban, chun ke lo ke, si, itum KHA pu atiri pi amei lo, Karbi Honghari Amei. Halabangso atiri pi amei lo pensi, mathalo ke sorlo atum ta keklem ni arpu adeng kelang koi. Ate Karbi Honghari dongsi di bang tangni konte, labang ke sorlo atum ta arpu, sodasi riso jan atum ta arpu. Anke atiri pi atum ta labang ke policy kadokave ke kolai pen jabang ke klem dam ni adeng aphan kepetang ke jebat kosonma. Klem dam ta kadokave lahai kosonsi policy, policy making abudi na. Lasi itum kadokave lahai keklem apot abang ke, itum hai ta hai tu pulo. Itum adhorom abang ke ajak kono. Dak ke kaprek kaprek adhorom along dambom karbom. Itum along kena-o pon de. Amatsi non ke theklong abang ke damlo damlo lake ha neli mathu damlo photo abang ke Lokhimon. Lokhimon ahum do tik. Itum ahum ke Bhakti to dolang. Pini aron kimi pura dolang. Anke Christian ke do-ik le. Lason lasi ingten do jamat pu kapre ne abang le lo, mo payo payo tu pamari to le la. Anke dhorom kimi to le la. Ke Honghari adhorom abang ke mata tulo, lake itum khei, ha kecheng, ha kecheng lang pen itum nong kuasa me. Kan dia khei pulote, jese jat itum pune abang ke la Honghari ke itum. Athe itum Karbi akhei ajutang jubar ni rokom ke itum Honghari adhorom kachechak lang. Honghari adhorom kachechak lang. Ke labang ke hale ajak tum pusame dhorom pen jutang lake kaprek kaprek dhorom. Mane, kalau di poson asi, dak itum baru. Kalau saya mane, nong singdi, kajokan, kono, kono hal, kono, ini, kono, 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 hal, kono, kemampuan, kono. Dak si, kita nong ta, itum dhorom dak iyo, dhorom pensi nang mana si. Dhorom nong masih hal, ase. Dak abang ke dhorom bikok pensi lahai ahormu kapemangi keso. Dhorom bikok pensi lahai ahormu kejoin keso. Si dhorom pen utang pake pen ha. Asong ha. Lasi non nelitum keklem pon nangji abang ke neli pada pen matha bom. Itum KSYA penap pen nelitum keklem pon nangji abang ke. Kechengsi ke riso ejang atum ta emethang Honghari anim chiduthip nangji. Lapen nombor hini abang ke penang kedo piso ke-en akaprek anim aphan kachere. Nangson. Lapen nombor kethom abang ke mo pen aku kerang saho puson tour program nim alam rongso rongbot pensi aphrang pon nangji. Lapen nombor phli abang ke chiklo ejon pen ephong rong kachepangthir asai deng nangji. KSYA pen. Lapen nombor pho abang ke Kristan kedunji ringrang cho atum aphan nelitum khang lason aning pathe nangji. Lapen nombor throk abang ke karkli kaphijo ahut kecho kejun kedo kethak alon kachipi kenangsot. Ekdom kurusar atum pu ekdom terbang.